Hola amigos, ¿cómo están? He estado viendo muchos comentarios dentro de mis videos que hago diario y me di cuenta que pedían un unboxing de un producto especial. Entonces pues aquí tengo algunos de esos. Los conseguí, me costó, los pedí por internet. Me acaban de llegar. Entonces pues vamos a proceder a hacer el unboxing que tanto esperaban. Y pues vamos a verlo. Como podemos ver, pues aquí tengo la caja que me ha llegado de Mercado Libre. Si pueden ver, la etiqueta todavía no está rota, está cerrada. Y pues vamos a abrirlo, ¿no? Pues aquí está. Vamos a poner la caja por aquí. Y aquí está. Wow, la verdad es que es un poco más pequeña de lo que yo pensaba. Como podemos ver, es una picafresa. Y en esta parte nos indican el número de energía en calorías que nos da. Una de estas picafresas podemos ver que nos da 20 calorías. Ok. Bueno, aquí trae su sello para que las compres individualmente. Trae más especificaciones de qué color es. Y dice colorantes artificiales. Hecho en México, muy importante. Claro, de la compañía Dulces Vero. Y pues vamos a proceder a abrirla. Ok. Vamos a sacarla con cuidado. Aquí tengo unas pinzas para sacarla. Ok. Aquí está. Muy bien. Aquí lo tienen. Una picafresa. Pues la verdad es que no se ve como en los comerciales o anuncios, ya que esta está bastante sudada. Se nota ahí por el brillo que igual ya está echada a perder. Y mis pinzas, miren, se están metiendo más en la picafresa. Pero... pero... Pues bueno, aquí lo tienen. En el próximo video, si este video llega a 50,000 likes, voy a hacer el reto de comerte una picafresa al mismo tiempo que un tamborcito. Aquí tengo uno que pedí hace una semana de Mercado Libre. Y aquí está, ¿no? Y bueno, ya saben, suscríbanse a mi canal. Si este video llega a 60,000 reproducciones, vamos a abrir un mango chamoy. Así que aquí lo tienen y nos vemos después.